Gua lewat. Lu lewat. Lewat lo. Lewat gua. Eh, enggak, Lu keriting nggak ada. Ambil yang ini aja, yang kecil-kecil nggak apa-apa. Ya enggak. Nah, lu bisa kasih banget dah, blok. Nah, gitu. Nah, 10. Aduh, Lagi. bentar, Ayo. bentar. Nih ada gua. Tuh. Oh iya. Iya. Gua lagi kan gua as tadi. Iya, kan? benar, Benar. Tuh gua kasih dua dah tuh, yang jalan tuh. Oh, gua kasih K. Nah, Malam-malam gini sepi amat ya. Iya. Tumbenan ya kita ya. Iya nih tumben. Ya, Rinda. Eh, lu tahu nggak? Bang Nadi, rentenir kampung sebelah, dia meninggal loh. Het dah. Orang meninggal lo ngomong-ngomong ke gua. Bodo amat dah, sama temenanan gua mah. Dasar orang medet. Orang mati ngomong-ngomongin ke sini lu. Kan ini lagi pada main kartu. Itu beneran, Blik. Beneran. Itu Bang Nadi yang rentenir RT sebelah meninggal. Cang Iya. Nadi, Iya. rentenir. Iya meninggal. Serius lu? Serius, mana gua pernah bohong sih jadi bocah. Lah meninggal ngapa itu dia? Yang gue denger sih ya, dia meninggalnya masih di rumah, entah sakit tak apa. Nah, yang lebih seremnya lagi, Jalan dulu, jalan, jalan. Apa? kita itu jadi pocong. Pocong. Iya. Ah, yang bener lu. 2020 masih ada aja break pocong. Kalau ada juga gue babet-babetin tuh pocong. Set lu, berani bae lu ah. Ntar kalau ada kelenger lu ketemu. Nah, gue denger informasi ini dari Bang Bejo. Dia kan yang apa? Yang nguburinnya tuh orang Iya. ladaknya. Jalan lu. Dia lupa nih. Lupa buka tali pocongnya. Lah bego amat, masa dia sampai lupa sih? Lah, tahu Kok bisa amat. sih, Brik? Lah tahu itu Bang Bejo. Enggak ada lantai itu orang gimana sih nguburinnya? Tahu itu. Makanya sekarang RT sebelah lagi gentayangan. Gua nih. Iya, Mau batu jalan lah. tuh gue baik ketemu. Oh, guys, gua berak dulu ya. Lah, bocah. Lu ngapa lu? Gak apa-apa, udah lanjut. Lah, Assalamualaikum. Eh, di bocah. Lah, Bocah medet. tinggal Lu PA. Lu bocah tinggal bego. begini nih. Ah. Lah, bocah. Kenapa sih? Lanjut ya, Bang. Mak gue nyariin udah malam. Ya elah lu. Lanjut, lanjut. Lu tinggal dewek-dewekan ini. Bertiga ninggalin gua. Yang bener tuh bocah. Ya, lu. Ini bocah jelek banget lagi. Gitu gua nggak nantang ke pocong. Mak, takut mana? Sebelah kemana ya? Buset deh lu. Wih, Ada ampun. wah, aduh, bener break tuh pocong. Kata Ada. gua ge apa? Bener kan ada, lu pada nggak percaya sih dibilangin sama gua. Mana potong mukanya jelek banget lagi. Terus kita gimana nih, Brik? Udah ya ke rumah gua yuk, ntar gua Yuk. ceritain lagi yuk. Ayo, Blang. Ayo, ayo, Bang. Gua tuh bang lari sampai kayak gitu capek minta ampun, Brik. Sama dong, ngap dah. Peranakan gua sampai turun ini lari. Orang daerah, Brik. Lu belum apa-apa minta air baik. Itu ceritanya gimana sih ada pocong begitu, Bro? Jadi lu pengen tahu Iya. ceritanya semuanya nih. Iya. Nih, ceritanya begini nih.